sana, mutegeri wa Mwenda Ntu TV, nkugwate ugeni muthenya wa umurikire mubango wetu wa kithomo. Ni mubango uria twaragiria mauntu mwanya mwanya ma kithomo, tukaraitha mauntu maria mangigutethia, tukaraitha mauntu maria makwenderea thiini wa bururi wa Kenya. Obu nkaki makigwatagira kithomo. Na muthenya uyu ndi tugwatanirite na ntikumenya nkamwita atia, lakini ni kairitu kaithitwe kari mustarini wa mbere mauntuni megie gutigira ciana ni igwikara cukuru, na ndenda imwe kwa imwe ndimugwate ugeni muthenya uyu murikire mubango wetu, nikenda umba gutwira riitwa riae, na nikenda atwira we nuu na ni wira uriku arutaga. Karibu sana mugeni wetu wa umunthi, witagwa atia? Thank you sana. Maritwa mbitagwa Rispa Kendi, kana riria rijikene mono Empress D, na mbicite aa nontu wa gikundi gitagwa Watoto Wasome Initiative, kiria tuthomithagia ciana from Maara, na mbithagwa ndi fund mobilizer wao. Na uu ni mubango mwega mono, nontu antu beciragia kenda utethia no mwanka withwe wina mbeca nyingi mono, kenda utethia no mwanka withwe ugicaragia giti gia siasa, kenda utethia no mwanka withwe wi muntu wa siasa. Ta twire mubango uu wenu wambiririe ri na wambiririe atia? Mubango uu wetu ni a non-profit charitable trust, iria twambiririe turi youth, na tukiambiriria mubango uyu, tika wari untu twai nau, nika twatirimanaga turi ta youths Maara, tukathii tukarutha sherehe cietu, tukathii tukaria mburi, tukathii tukarutha mauntu different and different. And December 2022, date 17th, tukiria mburi cietu aria destination Kiriani, one of us ni atwirire ni araisire an issue ya needy kid. Atwira aina mwana warithire kigerio 2021, na the whole of 2022 ata report form 1. So, ni twageririe gucwa how buria tumba kumutethia. Atwira if tunaweza chip in, tutonye, tumugwatiririe nontu ari wenka atiumba. Ni twaumbire gucanga mbeca, nao tugicangaga mbeca, ni twauranirie bantu ba turicaga mburi rionthe ri, tutitumire mbeca ino tuongerere ciana ikinye 10, twone makuthii cukuru. Twerana nontu tutina uwezo uria wa kubira ciana boarding schools. Twerana what we can do, we can handle day schools. Na nikio twaumbire ku come up with the idea, na maria mari in the event, mathii grupuni, twa consult, twamera, we sold the idea, na ma accept, and it was owned up by 90% of the group. Na nirio riu twa come up with Watoto Wasome Initiative. Na so far ri, bumbite kwithirwa bukithomithagia ciana ciigana? That year, that now 2023, twapikire 28 kids, twamabira cukuru. Along the way ni kwacaga other needy cases twa absorb, na this year ni turapikire mangi, in a total, we have 77 kids in school. We, 76 kids, ti muceco, guti muceco wi au. Na tatiga nkurie Rispa, mubango uu wenu bubangite kurutha miaka ingi igana? Mubango uyu tutibangite uri mubango tuthiite kurikia ruu, kana uke, kana mwaka uyu, kana mwaka uyu ungi. Mubango uyu tugubangite uri mubango uria twirigirite Ngai agatubutithia, nikenda ona ciana ino ciauma baba secondary school. Nontu utithomithia mwana umurekereria agwata grade, agwata A form 4, ucoka umurekereria, you did nothing. There is no fruits of that project. So ni tukuboya muno buria tunkiumba ku succeed in this plan, tukaumba kubira ciana ino even to the extent of makuthii colleges na universities, so that at least the fruits, tukaugaga ni twaruthire something good. Nontu ona ukamutigira form 4, ukamu waste nontu ukaigua ataumba high school, ataumbaga high school, wamutake, what about university? Yes. Na sustainability ya mubango ri, ubangite kurutaga mbeca ku nontu raising funds is not a joke, kwithagira ta riu tukwirana wega uma, ka twambirie gutethagia, nkuruta mbeca ria mbere, ria jiri, nukumenya bo antu bena mauntu ma kuba press, ntuku ya jiri withire ni unkuremerwa, ntuku ya ithatu ungi akuremerwa. Bubangite gusustain mubango wenu na njira iriku, Rispa? Okay. Buria twarutire, tugu come up with the idea, ni twaugire every member akarutaga 100 shillings every month iri subscription fee. Alafu every Wednesday ni tukoragwa na something we call Wednesday Coin Challenge. Tumiruthaga from 7 p.m. to 11 p.m. Ino coin challenge ni ikoragwa either na guest. Ta riu ukegua ndi na friend from Mwendantu kana the whole of Mwendantu team wanakuwa guests. Wanakuja wanatutolea kitu kidogo na sisi tunawasupport na ile ka 50, ka 20. That's why we call it a coin challenge, because the members in the group, we don't pressure them kutoa pesa mingi. Members in the group, tunakuaga tu mtu anaweza toa 20, 30, 70, 50, kidogo kidogo. Bora we get that coin. So the guest akikuja, we support them. Then again, we have merchandises like the t-shirt I am wearing. Ni tukoragwo na t-shirts, ni twendagia t-shirt cia polo na round necks, ni twendagia hoodies, ni twendagia diaries, wristbands like the one I'm wearing, ni twendagia car stickers. We have a lot of things that we sell in the benefit of the initiative. Alafu bado ni we get support. Ntiuga tutigwataga support because we get support from friends, our friends. Because kama niko na rafiki na anakuja anatusupport, mwingine ako na rafiki anakuja anamsupport. You know, you don't depend on the, unajua tukiwa hapo, tukiwa as a group, sometimes unapata kila mtu ako na issues different. Mambo zimempress ni mingi. Unapata mtu hata ameenda amenyamaza mwezi moja ama mbili, anarudi tena. So that is why we keep sensitizing people. We have this group. Ndio at least saa hii ukikuja wewe utusupport, yule mtu ako chini this month, unajua umetake place yake. That is how we do it. Okay. Yes. Na kabwi account ibwigaga mbeca kana ni atia? Nontu ntigwitikia mbeca iu bwaruta bucoka bukarutha atia nacio? Mbeca iu ikoragwa na account. There is a pay bill yenye hiyo pesa inaekagwa Cooperative Bank. Hiyo pesa ikiekwa, hiyo pesa it is withdrawable by the two people wenye wali sign joint account. Because sasa wakati tulikuwa tunaanza, unajua building a CBO is not easy. So hatungeenda tupate account ikiwa under Watoto Wasome Initiative immediately. So we had to choose a treasurer and a trustee waende wafungue account ikiwa joint account. So hii pesa ikienda huko, when we get funds zikienda huko, it is withdrawable during opening of the terms. Wanakuja wakiwa wawili, wanaenda bank, wanatoa pesa, wana deposit to different school accounts, alafu wanatupea report sasa, they spent this and hii ndio imebaki. Tunakaa sasa tukijua tunafaa kutafuta hii pesa ingine ya next term. Yes. Na ndaigua uga mubango wenu wi Maara. Busapotaga ciana cia Maara. Why Maara? Okay. It is not only in Maara. We are not, si eti we are not selfish. Because personally, I am from Chuka. But you see, nilikuwa Maara and we were doing it there in Maara. So Maara is just the founder sub-county because tulianza Maara, tulikuwa watu wa Maara. Unaona? So we couldn't, hatungesema tukuje tuchukue watoto Chuka na ilikuwa youths wa Maara ndo walikuwa wanapiga sherehe ndio wa come up na that idea. But initially, tulikuja along the, hiyo katikati ya mwaka, tulikuja, we had a group that came and supported us so much from Igembe. And wakakuja pia na needy kids. You see, they came and supported us, and they came with needy kids. So tukaenda tuka observe na tukachukua 10 kids from Igembe. Tulienda tukachukua 10 kids and they are under us. Wako among the 77. So it is not basically in Maara. But what we do now, you know, you cannot come to Chuka. Hakuna watu wako Chuka, wale, hakuna watu wengi mko nao Chuka, wale wana support the initiative. You cannot come and uanze kukusanya watoto huku. You know, they don't, hawajui ni nini inaendelea. So, you know, we picked from where we had, people had the idea of what we were doing. That is where we picked, we have 59 kids from Maara, wanaenda day schools. Day school ya mwisho iko Giampampo. So from there ni hizo day schools za huko. But watu wa Chuka, if they come and join us, na we have a good group from Chuka, we can, next year tukichukua, tunaweza chukua from Chuka na Tharaka pia. Anyone is welcome. wanakuja wana vet, tunakuja to a smaller number. Tukikuja to a smaller number, tunaenda home visit. We still have to do a home visit and verify what, tuone huyu, hatuwezi kuja tupate, yes, tuseme wazazi hawako, lakini unaishi na shosho, lakini the situation is not bad. You know, we cannot include you and leave that person that hata hana mahali ya kulala, lakini ako na marks za kufanya nini? Za kuqualify. So we go home visits, tunaenda tunaangalia, we look at the situation of the kid, we look at the performance yake ya primary school. Ilikuwa aje? Unaona? Tukiangalia vile ilikuwa, then now we are able to verify ni nani, ni nani, ni nani tunachukua. Yes. Okay, that's a good initiative. Na bwarwicirie kwaraniria na leaders ba ta elected politicians, bwarwicirie kwaraniria na politicians nontu ta riu kuma kiri county, kuri na mbeca itengagirwa ciana iria ijumite miji itikwiyumba, kuma kiri obisi ya NGAAF, kwina mbeca iria itengagirwa ciana ta ino, kuma obisi ya MP kwina mbeca itengagwa. Bwarwicirie kwaraniria na these leaders? No, because hizi pia the government, hizi huwa wanapatiana hizi pesa za CDF and everything. Okay, sisi, we did not want so much to involve politics in it. Because now you see, sometimes you might get huyu akuje awa support in this way, akuje awa support in this way, another one akuje awa support in this way, then inakuja inatumika in another way. So that was our fear. That is why we officially made that group a non-political group. But on matters of education about the county, unajua, hata kama the county government and the national government inasaidia hii story ya education, hawatafikia kila mtoto. Of course, hawawezi fikia kila mtoto hii Tharaka Nithi. Hata tukitaka aje. So, wale wenye hawafikii, acha sisi tuwafikie. But if we get their help, like, kama politician akuwe guest wetu, that is not an issue. But sasa matters of us kuenda kuwatafuta na kuingiana na wao, that is what we said, it is tuiache tu, because to avoid a lot of issues. Because now, when we drag behind with politics, tutaangusha hawa watoto. You know, the main aim ni hawa watoto. Sio sisi. Sisi tunaweza enda huko tupigane huko na siasa na kila kitu, lakini hawa watoto ndio tutaumiza. So we decided let it be a non-political group. But si eti tunasema hatutaki help ya government. If we get donors and anything, that is welcome. Yes. Okay, thank you. Thank you sana. Au ethitwe ari Rispa Kendi, ya uria ni funds mobilizer wa Watoto Wasome Initiative. Ningwitikia no tukuthoma, ni tukumenya ti lazima muntu ethwe na into nyingi mono kana gintu kinene mono kenda aumba gutetheria na njira imwe kana na iria ingi. Na ningwitikia Kendi twenderete ugu, ciana cietu igatetheka na njira nene. Na ndenda riu tukirikiriria wire mutegeri wetu atiri, muntu ankienda gutonya gikundini giki, muntu ankienda gutetheria na gintu kiria ankethwe nakio, ankirutha atia? Okay. Kwenda gutonya gikundini giki, we don't charge, we don't have a lot of restrictions. It is a free group, but non-political group. So when joining us, please mind that you cannot send things about politics, you cannot bring political issues there. That is a very private group. So, kujoin, you just have to talk either to me or to one of our co-founders, that is Timothy Struzo, or any other member. Ukimwongelesha tu atatufikia, na akitufikia, we'll have your number and we will talk. I'll give out number ya Struzo tukimalizia. So you just talk to us, you just, juu sasa si tunafanyaga registration ya subscription ya 100 bob. So hiyo 100 bob, that is what we say, at least ukikuja, join with that subscription, uingie kwa hiyo list ya hiyo mwezi umeingia. Kama unaingia May, ingia na hiyo 100 subscription. Uingie na hiyo subscription ya 100. That is what we charge for kuingia. And it's not charging. You know, si ati ni pesa yetu, ni pesa ya hawa watoto. So because sisi wote tunatafuta pesa, tunatafuta a way that tunaweza pata an extra coin to get this child in school and another one and another one. And matters of helping, we have a pay bill. That pay bill is 400 200. Account number is 400 84 402. Naweza rudia. Pay bill is 400 200. Account number 400 84 402. That is, hata ukiwa na ka 50 yako, ka 20 yako, turushie huko, tuweze kusomesha watoto. And like I said, watu wa Chuka na wa Tharaka, kindly, please, join us, ndio tuweze kushika Tharaka Nithi, tufikie mahali government haifikii, tuweze kusomesha watoto. Thank you sana, Kendi. Uyu ethitwe ari Rispa Kendi wa Watoto Wasome Initiative. Ningwitikia onagwe na njira yaku kana iria ingi, njira imwe kana iria ingi, no utethie onagwe. Ti lazima withwe wi millionaire, ti lazima withwe wina into nyingi mono kenda utethia. Mbigitaga muthungu akiuga, gutethia kumaga mbi nkoroni. Gutethia ni nkoro ya muntu. Koguo ukethwa ukienda gutethia initiative ino ya Watoto Wasome, noko nkirutha gu Rispa auga, na tukinathi na mbere gutetheka. Au angi nkwire, weu wina kana nkithwa gakienda gutethio nagwe. No wonane na Rispa, no kwona buria onagwe kana gaku gankiumba gutetherua, nontu gutina maana ma gwikara na mwana ati cukuru, na kwina antu bankiumba gutetheria. Mwanka ntuku iu ingi ni ukambita Masekendi, twonane mubangoni uu ungi wa Kithomo ni Utonga.